Oke, masih bersama Uli-Uli Pakai. Dah. Oi, dah. Oi, dah. Oi. Ah, kama dah? Kama dah? Pai DJ, nak DJ. Lah elok dah tu. Agak sabuik urang siko sikit, eh. Malam Jumaik ni dah. Nak abih dah, dah, tantu dah, dah, pokok dah cilek DJ. Ah, dah tu. Ya, je, ya. Sombong dah, di atas kaki je. Mati. Elok dah. Oh, aman, den pemberani. Tuju dia aja lah. Pulang tu. Malam hari ya. Candu dah, kata dua dah hantu bilik DJ mak. Musik banyak, banyak. Ah, tak macam goyang. DJ wak organ yo. Iya. Mak panah. Kira goyang nak esok, yang malu wak. Artis-artis cantik. Dedek-dedek manis. Dima organ sanak? Wirin si A. Sanak. Tu ah, masih apo? Masih Udin. Dima ko? Pai sanak lah. Yo. Balik lari paja tu tu. Oi, tunggu den. Weh, baa jaringan ko, weh, ko ado citer ko. Alah, baa caro ko. Eh, dak iyo main PUBG ko, kalua mah. Ah, main TikTok dulu, TikTok. Tarapis ko. Awak lajang mah leko nyo ko. Kalau urang babini lah bajadi malam ko. Kalau awak tu main TikTok, ah, nyanyi TikTok. Ah. Ado kawan dak lamak lo main surang. Sia lah kawan ka diimbau. Cubo caliak kontak. Mano ado bisa ado yang telepon. Kandu mah yo, kandu. Londo. Ka tampek den lah. Iko den di ma namo ko ah. Di tapi jalan dakek rumah yo. Ka siko lah, main TikTok lah. Suntuak den surang. Ah, iyolah, di situ yo. Oi, ka mano ah? Ado ka bacaliak organ cenah tadi, bah. Tu, apo tadi, bah, pai? Hah? Ah, minum lo. Jan abian lo. Maha tadi tu. Ayo, minum lah, tu. Ah, minum lah. Pai caliak organ malari. Nampak apo den tadi tu? Apo yang nampak, Yang? Cong, cong. Apo? Apo ko? Minum lah. Raso nanguang lah. Apo nampak, Yang? Tik lah. Tak rokok sang dia. Ha, wah. Tak selesai. Tak ado, tak cik, Yang. Rokok ado duo bungkuih ko. Yang mano pigi, Yang? Ado ka bagadang, ha? Pi, pi, pi. Pi, pi. Pi lo leh. Ado pi, pi mano? Ha. Sasak angok dia lah. Angok sasak rokok, eh. Ha, baru tanang jiwa den. Baru tanang. Nampak apo den tadi? Apo tu? Pocong. Ang godang otang. Mano lo ka nampak pocong, caliak badan ang takuik pocong. Bah, indak angku dah. Aden tolong ndak picayo. Basobok den jo kawan duo simpang tadi. Kawan duo lah mangecek ka den tadi tu. Kawan duo tu sabanta den telepon suruah kamari yo. Aden main TikTok surang ni. Yo bana nampak den, serius. Ndak duto den doh. Eh, rancak main TikTok ang jo den daripado mancaliak organ. Siko joget juo main TikTok ni. Siko ni ndak apo daerah ko. Eh, den tiok malam duduak siko surang, eh. Lah aman? Aman lah. Ndak ado. Ndak ado. Picayo lah ka hal-hal mistis model itu. Jolong ni ndak picayo tadi tu. Tu? Pi, dek. Pi, baa lah. Situ, yo mah nampak den tadi, wah. Pikiran ang tu yang ka situ tu. Sugesti tu namo. Tahu ang sugesti? Apo yang ado di utak ang tu, ah, itu yang nampak langsuang. Mungkin yo, ai, tuang ledo rokok, oh, tenang jiwa den. Itu mangkonyo den ka TikTok pangana den. Jadi, apo yang nampak den TikTok sadonyo. Bitu caro tu. Lah, buek TikTok, ah. Ah, iyolah. Dakek-dakek siko. Kandua mah, yo, samo kiko leh. Entahlah, entah mano kandua. Basuah aja kandua ni. Iyo, sobok lain nyo nak ngecek di angkernyo. Tapi den ndak picayo di tu. Ha. Ha, ko lagu ah. Entah apa, oh. Apa iko lagu nan trending ko? Mantap. Calon bini ya, nama nyanyi ko. Iyo. Eh, salah je, Pak. Alah, alah, alah. Iyo, iyo. Kalau mulai musik. Apa ya? Bah. Ah, model itu. Ah, mulai lo. Ah, mulai leh. Satu, dua. Jan sorong lah. Ah, iyo, iyo, iyo. Cek mah duo tadi. Turun dah. Eh, anak muah. Eh. Oh. Dek takuik ang tu, ah. Ah. Oh. Eh. Model apo yang tu? Ah. Oi, dak model itu caro tu. Kecek ang lai bini ang. Kecek ang bini ang yang manyanyi tu. Badak pandai ang caro model ko, eh. Ah. Ah, bang. Ah. Bang. Tali ko siko, ah. Ko, eh. Ah. Ah, ka siko lah. Ah. Ah, tu itu, ah. Eh, si. Oh, tu itu, ah. Ah. Ada kan tu, ada. Ada kan tu. Alah, bunak. Alah, nyo kan dua. Lah, kito ulang lah, ya. Ulang, dek, ulang. Inyo play, play. Utak iye tu lah, barek lah. Ah, dia iye dah nak. Murni kan? Eh, asli skrip tadi. Murni kan? Murni. Bagus ya. Mari. Oh, itu lah lamak joget. Play lek, play lek, play. Ah, jadi. Batal lah golu. Ayo, lupo deh. Ah, biarlah itu. Ya. Ah, kau capek lah. Oh, tunggu dulu ko. Dia senang asik lah. Mano pai tadi ko cari tu ya? Nah, lamak lagu stek ni, jan lagu itu je lah. Eh, ah, kuah. Ayo kuahnyo. Nah, iyolah. Iko lah lagunyo. Yang lain ndak tahu deh nyo, kan duo yang banyak dah tahu apo tu. Iyolah, kayak tadi yo. Ah. Eh, kayak tadi iko. Lupo, lupo. Ambo lupo. Ah, iyolah. Satu, dua, tiga. Wih, asik, asik pado orgen ah, wah. Iyo, iyo. Tahu ni, iko. Api je modal. Eh, dulu. Jadi, jadi. Iya, asik ni. Kan dua ribu tak? Astaga, nak dua. Datang dua. Asik dua. Asik ni, Clear, mah. Iya, ang ikut nak. Yo. Oh, yang banyak apa lagu ah, tu kan dua lah. Yo, bukalah tangan dek, ya. Dek lain kan dua. Oi. Cari belakang. Oi. Bocor. Woi, baa lari kalian? Woi. Den ka main TikTok ah. Batua den, Cik. Woi. Woi. Eh, bang. Awak ka main. Di, baa den dak omo urang bakawan jo den. Den ka main TikTok pulo. Urang dak omo main jo den. Di, den, ah, kan samo-samo awak ni, samo-samo bisa nampak di kamera. Mintak akses ke daripado kalian. Capek, Dan. Dak iyo, Dan. Capek, Dan. Dingin hari. Aduh. Aduh. Sudah. Hati den leh. Hati den leh. Aduh, sasak. Masuk, Ira. Siang dah. Kondua. Ah, weh. Kondua. Mariang. Yo. Iyo, kecek. Dah. Tawang tadi basobok samo kondua. Iyo. Tagak, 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 tagak. Oi. Eh, nyo ado kat sia tadi? Ode ai, ko lai. Eh, ilah. Tarik bana, Bajang. Duduak, duduak. Iyo, kecek ang kiro. Iyo, kecek. Batua, kecek. Nampak den paja tu. Iyo. Cako lah den kecek, jan takasi. Kau dah takasi, eh. Musik, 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 eh, cako lagi lu, musik, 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 eh, lah. Iyo, manyasa den. Iyo, batua, kecek. Manakuik tu lah. Hah? Manakuik lah, jauah dari sinan lah. Ado danga takuik den, eh. Oi. Aduh. Yo, asli takajuik den sakali den coliak pocong itu. Lah minum? Lah ado minum deh. Lah minum lah. Kalau takajuik, dak minum lah. Ingin nyo ikuik TikTok. Nak main TikTok di kami tadi nyo. Tadi kecek lah caliak organ. Ah, ingin nyo pai caliak organ. Main TikTok, inyo lo main TikTok. Mungkin pocong tu, eh. Penasaran mah mungkin. Apo mungkin anak mudo putuih cinto tu bunuh diri. Dek pai galau, galau tibo. Dek caliak organ, eh, musik-musik. Ayo, galau nyo tibo deh. Nyo nak cari kawan, eh, deh. Iyo, mancari kawan, tapi janlah bantuak itu, masa dikajuik-kajuik kayak itu. Iyo, kok minta izin nyo, macam salam ko, ndak kuik wak doh. Iko macam salam nyo ndak. Asli takajuik nampak di layar HP se tadi nyo. Ndak talok, ndak talok, eh, kek kalian lah, den lo nak kanai beko. Eh, dah pai ledak den deh. Takuik den. Den ndak den pai lu ah. Alah. Tungga se tu. Ni kecek cako jan takasi, eh. Takasi aja kau tu mah. Lah nampak mati den sasatu-satu den leh. Ha. Lah baduo nan kanai. Den leh, den nak sasatu den pulang leh. Makini malam-malam lomak lalu. Mati dia preman tu dah. Malam-malam nan takalok lamak. Dah, mending jadi sapancang den kiro. Tembak lah siko lah, kama ka ditembak lah kiro. Nah, seru. Kawan. Tok, tok. Kawan, bali organ, Wak. Ndak. Bang. Talok ini. Mau deko kejadian. Kalau mau deko, dek, dia pun dah talok. Woi, dek andu, dek andu. Dek ah. Andu, dek ah. Woi, dek apo angkiang? Dek apo baja tu? Entahlah, tu lah sak kanciangnyo. Dado se baja tu. Tamanganyo tu entah, sak kanciang sak joget. Oi, dek apo ang mah? Oi, mari ang tu. Duduak siko. Duduak, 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 duduak. Dek apo ang? Manga? Jan siko duduak, ah. Bal. Tampek nan tarang lai kito cari, ah. Bal tu. Jan siko, siko. Takuik ado lah. Ado sasak angok den balari dari tadi. Ado lah sasak. Takuik. Capek. Situ tu duduak. Di mano? Wah, ka anda tu, ah. Ah, ya. Dek apo lah baja tu, ah? Entahlah. Dek apo ang ko? Ini kunang ko. Manga pegang, wah? Iyo, ni. Manga, manga. Dek apo ang? Dek apo ang? Aku lain kurma, Pak, dek apo? Siko duduak, siko duduak. Ha, ngapo? Ndak ado aia. Ndak ado aia, mano dia bin, wah, aianyo balari dari takuik ni. Model apo dapek dah? Pocong. Bantuak pocong. Pocong. Iyo. Tahu kan pocong nak? Wah, ikik di kapalonyo tu, bah, tadi lo sikonyo. Mudo, mudo. Mudo, iyo, mudo. Mudo. Mati penasaran paja tu kayaknyo tu. Tik, lembut lah dia siko. Ya, baru, baru. Tadi nak main siko tu. Dek, gara-gara lu, ah, takasiah tadi, ah. Ayo, itu kan jauh, salah awak lah, ya. Eh, kemana lari ni lagi? Sumpah. Malah preman. Awak nak main TikTok. Alah, taronak nampak. Oi! Ka cari wang. Panek den cari wang. Ndak ado urang mau main TikTok di den tu. Andeh, TikTok. Oi, waang ko lah mati. Alah mandiang. Aden kan main TikTok. Ndeh, TikTok juo lai karajo. Waang tu lah mandiang. Alah dalam tanah. Tu dak buliah main tu. Oh, ndak bisa tu. Ndak ka terkenal bagai waang tu. Nan karajo ang ko ini lagi. Pai mancari pitih. Yo. Pai mangarajoan urang. Yo. Indak iko, ndak main-main TikTok, TikTok tu. Lomak lo. Andeh, lomak pulo nyo ang. Ang karajo ang tu cari pitih den agiah kan. Dulu ang iyo artis TikTok, YouTuber. Tapi kini ang ko lah mah. Alah di bawah tanah awak ang. Ha. Ni habih dah tu. Iyo. Ndak usah, jadi ndak usah main-main TikTok. Lomak. Alah. Ah, kini setoran ang. Alun ado lai, Bos. Alun ado dah. Pokoknyo malam kini, den agiah ang waktu sampai subuah. Kalau indak ado juo, den bukak tali ang, ha. Den telanjangi waang. Jadi lah ang tuyul. Labiah ang tuyul. Nah, itu doh. Kini ang cari juo, baa pun caronyo, ang harus manyetor malam kini. Oke? Ah, kini den agiah ang waktu sampai subuah. Kalau ndak juo dapek dang, den takan tombol ang ko, jadi tuyul ang lai. Dah, Be? Yo. Yolah, pailah barangkek lai. Alah, capek. Kini, Bos. Eh, dia mungkin besok pagi doh ang. Capek lah. Capek.